Kok jauh lah denai jalan den turui karantau orang dek rindu malili badan lalamunan den tangguangkan basuonan denai cari datang buang gadangnya hati baraso di dalam mimpi bertemu nanden sayangi tapi apunan tak jadi kecewa denai kecewa adik nandenai sayangi jo orang lain bahagia ramu hati di dalam dek jantung lah dia tikam bak guru di ujung malam rindu menjadi dandang. Basuonan denai cari datang guang gadangnya hati baraso di dalam mimpi bertemu nanden sayangi tapi apunan tak jadi kecewa denai kecewa adik nandenai sayangi jo orang lain bahagia ramu hati di dalam dek jantung lah dia tikam bak guru di ujung malam rindu menjadi dandang ramu hati di dalam dek jantung lah dia tikam bak guru di ujung malam rindu menjadi dandang.